Social media o viral ungtongo tabuk o video. Noro kahamga naigra de o video no. Khoroksa chwla bike kasa thang tongo tai khoroksa bwrwi Scooty kasawi thangai tongo lama o horni jorao. Ukulukti thangai bike chalungnai chwla Scooty kajak bwrwi no hamya babekhai bwsak tangai klangai thango. Hinkai narok o viral video no nugui saimana uchungkhana amo bo jagani patimung. Hingka o video boroni. O video wngkha Uttar Pradesh Lokhonu ni. Saimangkha bwrwi kaisa private company o job khai tongo hwnwi. Tai bo job ni kifili horni 10ta ba 10:30 rongni hai somoyo bo kifili phaimani jorao lamao kebo kwrwi sunsan jagao khoroksa bike kasai phanai chwla khoroksa bono hamya babekhai touch khai klangai thangka mane bini bwsak romwi klang thangka. Amo nukhakai uansuk nasikdi saichung bwrwi khoroksa no nukhakai kaisa chwlani uansukmung tamo. Bo hamyada bo kahamda amo uansukya bwrwi khoroksa saichung lamao himjakba Scooty kai phaikai bono hamya nojor khachi nasugo amtwi hai kaisa mangpili kasai phaikai Uttar Pradesh Lokhonu ni. Ulo Scooty chaloknai bwrwi police o thangai report khlaimani pore 24 ghonta ni pore no o chwla bike chalugui bono hamyakhai saktangai klangnai no romkha hwnwi jeng saimangkha tei nok nugui mangkha na video ni screen na bini mwkhangbo. सोशल मीडिया पर वायरल एक वीडियो के आधार पर 1/10/2024 को PS बिजनौर में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और CCTV फुटेज के आधार पर अभियुक्त की पहचान कर ली गई है। उसके गिरफ्तारी के लिए 2 टीमें बना दी गई हैं। अभी अभियुक्त को सीतापुर से गिरफ्तार कर लिया गया है। शेष वानसुंगा सिदिनोरो बुरी रok jora kasewo samung nangui phano horo phano nongni nokhore ma thangu a jora rogo mote hai borok rok buri khoroksa no nukhakai tamo khaiman amonor wansuk nai amoni bagana chini baro thai ha kotoro buri rok rom phlejak mani mangpili rok bisi kasawi phayu ganoro bo nukhana o mangpili no tai nongni wansumung tamo sajung kunui buri khoroksa no lamao himkakai mote hai tomung hamya khanini kokda tai bebohar hamyani khanini kokda. Hinkai narok ani video no chajakai like share khadi tei ani channel no chajakai subscribe khadi mote hai tebo kotal video rok manani bagui.